Ces nws thau hlo nws rab qau tawm plaws na. Thau hlo nws rab qau tawm plaws ces nws coj los mus tsij kiag rau kuv lub qhov paum ntag, ces thaum no kuj hnov mob ib teg thiab. Tab sis yus lub paum tawv tawv muaj muaj kua lawm, kua ib yam li lawv hais kua ntws si lawm. Ces nws tsij nws rab qau nkag nplo rau hauv ces kua yeej ntau ntau tas zog, ces kuv tsuas yog hnov tias mob kiag ob peb teg thaum nws tsij nws rab qau xwb. Ces nws tsij kiag nws rab qau rau hauv ces ntuj, ua cas yuav mus zoo nyob ua luaj. Nws muab kuv nthawv ceev ceev, nthawv ceev ceev, ke nthawv ke zuaj mis, ke nthawv ke zuaj mis ntag. Thaum no ces zoo nyob dhau ces kuv cia ntsaj kiag. Kuv los zoo li ua pa tsis nto li ua pa tsis sib haum, ho nws los ib yam nkaus, kuv ntsia nws ntsej muag ces ntsej muag liab ploog. Nws lub ntsej muag ces nce ntshav tag li thiab ntag na. Ces nws los zoo nyob kuv los zoo nyob los, thaum no ces kuv cia xyab tes xyab taw rau nws ua, nrhab caij dav dav rau nws aim xwb. Nws tsij nws rab qau nkag nplawv nplho nkag nplawv nplho rau hauv. Thaum no nws rab qau tawv tawv thiab ces nws txawm muab kuv aim ceev ceev pab mam li peb plaub nas this ntag ces nws muab kuv aim tag nrho. Ces nws thau los nws rab qau tawm plaws, ces nws txawm muab tsij kiag rau nws lub ris na. Ces kuv mam li sawv zuj zis sawv los mus kho kuv daim tiab thiab muab kuv lub tsho kho rau. Ces kho tag ces nws kuj pab los mus plhws plhws kuv lub me pob tw kom txhob los cov niag nplooj thu. Ces kuv hais rau nws tias koj mas ntxim ntxub tshaj, nws rau kuv tias ntxim ntxub cas. Ces nws los muab kuv khawm kiag muab kuv puag kiag rau nws lub xub ntiag. Thaum no nws muab yus aim tag mas yus huj txwv tau hais tias nws thiab yus txoj kev hlub mas haj yam zoo tshaj qub tuaj lawm. Thaum no nws lub cev nraug xwb los yus tau tag, ho yus lub cev nkauj xwb los nws tau tag. Ua rau nws thiab yus ces sib sib hlub lawm ces txawm sib khawm sib puag sib nwj nyob rau pem ces tsis xav los mus tsev li lawm lauj. Ces ib nyuag pliag wb yuav los mus tsev ces nws hais rau kuv hais tias rov qab muab rau kuv ua ib teg ntxiv yom. Kuv tias tsuas pas tas koj twb ua tag lawm, thiab zoo mob mob kuv lub paum, kuv tseem hnov tias koj rab qau xiab nrees nyob rau hauv. Nws hais rau kuv tias puas yog mas, kuv tias tiag mas. Ces nws rau kuv tias Tsuag, koj tsis hlub kuv los koj paub tias wb sib tham twb tau ob lub xyoo no koj tsis kam rau kuv kiag. Kuv hais rau nws tias es koj twb tsis taij los. Nws rau kuv tias ntuj es kuv yeej xav xav taij thiab tab sis kuv xav tias tsam koj tsis nyiam. Tsis tag li ntawd los tsaib no thaum wb mus thaij duab nyob rau saum uas Phu Kees, es kuv muab koj zuaj mis ib teg ntawd xwb es koj twb cem, koj twb chim chim rau kuv tau peb hnub, kuv twb ntshai tsam koj muab kuv tso. Kuv thiaj xav tias yog yam ntawd koj tsis nyiam ces kuv tsis ua rau koj, tos thaum twg koj phob tso. Kuv hais rau nws tias ho yog thaum ntawd leej twg kom koj es rau tes ntev ntev thiab muab kuv lub miam sib sib zog ntsiab es mob mob. Es koj zuaj kuv mis tag xwb kuv ob lub miam liab ploog kuv tsis npau taws thiab kuv tsis chim koj hwb mos. Ces nws rau kuv tias yog ntawd ces npaj no kuv twb maj mam lawm ces muab rau kuv aim ib teg ntxiv. Kuv tsis kam los nws rau kuv tias koj siab phem koj tsis hlub kuv. Mas thaum txiv neej ntxias aim yus lub paum mas txiv neej mas hais lus mos mos thiab txiv neej mas ua niag mos mos liab na. Taij los taij tib niag muaj plhus ntsuav. Tsuag los tsuag muab kuv ib teg ces koj yuav siab dub ua luaj. Ua cas koj tsis hlub kuv na los kuv hlub koj tag mus no koj tsis hlub kuv. Yog rau nws hais tias tsuas twb ua tag ib teg pas tas lawm. Mas nws hais rau yus tias es twb tsis tau txaus ne, tsuag mas koj tsis hlub kuv los. Ob, tej zaum koj tsis hlub kuv, yog koj hlub kuv ces koj tsis yog kuv taij tag npaum no. Twb yog kuv hlub koj tshaj plaws wb sib tham tau ob xyoos no kuv thiaj tsis muab koj aim. Yog hais tias koj ntsib lwm tus txiv neej ces ntshe koj twb mag ntes lawm. Ces kuv txawm hais rau nws tias ho yog leej twg kom yav tag dhau los yus tsis aim yus xwb. Nws rau kuv tias ntuj, yav tag dhau los kuv paub tias yog koj kam rau kuv aim thiab no ces kuv sim aim koj ntev los mus. Tab sis koj coj ib yam li niag koj tsis nyiam es kuv thiaj li tsis taij koj kiag li xwb. Los muab kuv ua ib teg ces ob nws taij taij thiab los ntsia nws ntsej muag ces ho hlub hlub nws thiab ces thiaj xav tias ab, yog qau tawv tag ntawd ces muab rau ua los ua thiab txawm mob yus npaum cas los mam li ua seb. Tsis muab rau nws ua ib pliag nws ho mus ua kiag lwm tus thiab ces ho khib khib yus thiab. Ces kuv txawm tias ab, yog ntawd ces ua ua mas ces nws luag ntxhi. Nws luag ntxhi ces nws muab kuv qhaus kiag pw na, ces nws cev tes los zuaj kiag kuv ob lub mis. Zuaj kiag kuv ob lub mis ces wb sib npuas qhov ncauj kiag thiab. Ces nws txawm muab kiag nws rab qau tsij kiag rau kuv lub paum. Ces nws muab tsij kiag nkag nplho rau tob tob los. Nws txawm ke aim ke zuaj mis ke npuav qhov ncauj thiab ntag. Mas kuv tus hluas nraug no nws haj txawj txawj aim paum thiab. Tej tug txiv neej na yom, nws aim yus ces yog hais tias nws zuaj mis thiab npuav qhov ncauj ces zuaj mis thiab npuav qhov ncauj tag nws mam li aim. Tab sis yog thaum nws aim nrad ces nws rau siab ntso aim nrad xwb, ces nws tsis xoom cai txog yus ob lub mis thiab tsis npuav qhov ncauj li lawm. Tab sis kuv tus hluas nraug no ces nws ke nthawv thiab, ke zuaj mis thiab ke npuav qhov ncauj thiab ces qhov twg los qhov ua tau na, ua rau kuv nyiam nws tshaj plaws. Ces kuv tus hluas nraug no nws txawm muab kuv aim los nws rab me qau loj loj ces qau nkag nplawv nplho nkag nplawv nplho rau kuv lub qhov paum xwb. Es kuv lub paum los nim npuav nkaus npuav nkaus nws rab qau xwb thiab mas ua cas mus zoo nyob ua luaj. Nws txawm ke nthawv ke zuaj mis ke nthawv ke zuaj mis thiab, ua rau zoo nyob tiag tiag. Ces kuv tus hluas nraug no wb sib aim sib aim tag ces wb mam li los mus tsev. Mus tsev ces thaum kuv mam ntsia nws ntsej muag kuv luag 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 rau nws, kuv tias ua cas koj yuav txaus luag no na los? Ces nws rau kuv tias ua cas, kuv rau nws tias ua cas koj tsis tso iav ntawm tsheb mas? Ces nws tso iav ces thaum nws muab kuv hnia na, nws tej me qhov ncauj ces los kuv tej me qhov peb tag, tej me plhu ces liab ploog xwb. Ces nws rau kuv tias ua cas koj ntxim ntxub luaj na los? Kuv hais rau nws tias ntxim ntxub cas koj ntag, hmo twg kom koj los npuav kuv qhov ncauj. Ces nws mam li muab nws lub tsho coj los mus so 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 tag ces wb mam li los mus tsev. Ces txawm dhau li ntawd los mus lauj, ces kuv tus hluas nraug wb cia li sib aim tau mus li. Thaum yus muab yus lub paum rau yus tus hluas nraug aim ces yus khuv xim hais tias yus khib nws tshav qub tuaj na. Nws ib nyuag ploj mus qhov twg xwb mas yus xav tias es tsam pliag nws mus tham hluas nkauj lawm, es tsam pliag nws mus aim lwm tus lawm thiab no mas yus mob mob siab rau nws thiab yus khib khib nws heev. Yog li wb txawm sib tham los mus tau ib lub xyoos tom qab, muab suav kiag thaum wb sib tham los mus ces twb tau li ob lub xyoos ntau lawm. Ces kuv tus hluas nraug no nws hais tias nws noj mov tsis qab ces nws txawm tib tug niag yuag yuag, tib tug yuag yuag ho kawb kawb tsaig thiab. Thaum nws yuag tuaj ces nws ntsej muag me me ces kuv niam hais rau kuv tias, Hais yog ntxhais ntxhais, koj niag hluas nraug no thaum ub nyuam qhuav tham zoo kuj zoo nraug thiab, cas nyob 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 los rau xyoo no tib niag yuag yuag kawb kawb tsaig xwb. Ob, koj tham koj niag hluas nraug no yog hnub neb sib yuav mas ntshe tau tej niag me nyuam ntshe yuav kawb tsaig heev. Kuv niam los thuam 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 kuv, kuv ob tug niam hluas los thuam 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 kuv hais tias ua cas kuv tham tus hluas nraug phem ua luaj. Thaum ub nyuam qhuav tuaj zoo li kuj zoo nraug thiab tab sis cas los rau kiag xyoo no nws cia li laus nws cia li yuag plaub ntev ntev thiab zoo niag laib xwb. Tab sis txawm lawv yuav thuam kuv npaum li cas los kuv tsis khem lawm vim thaum no wb muaj txoj kev sib sib hlub lawm. Txawm nws phem phem nraug tuaj lawm los kuv yeej khib khib nws. Qhov kuv khib nws tshaj plaws yog nws rab me qau xwb. Tsis hais poj niam txiv neej los yog thaum sib sib hlub lawm qhov khib tshaj plaws yeej yog nws rab qau na. Nws khib yus tshaj plaws los yeej yog yus lub me a laiv xwb. Nws los yeej ntshai ntshai tsam yus coj mus cuab rau lwm tus, ho yus los yeej ntshai ntshai tsam ib ntsis nws coj mus aim rau lwm tus thiab. Ces ob thaum no wb txawm sib sib khib tas zog tas zog lauj, txawm lawv thuam thuam kuv los vim nws rab qau loj loj es kuv thiaj tso tsis tau nws tseg. Wb sib sib tham ces los mus txog kiag rau xyoo peb ntawd ces nws kawm ntawv tag, nws xeem ntawv tag ces nws los mus tsev lawm. Nws los mus tsev lawm ces tsis yuav nyob deb deb thiab los thaum no ces wb tau sib tham nyob rau lub foos lawm xwb. Ces kuv nco nco nws thiab kuv paum tawv tawv. Ib hmo ntawd ces kuv thiaj tau nrog kuv cov phooj ywg lawv mus haus dej haus cawv ua ke. Ces kuv kuj yog mus nrog kuv tus phooj ywg lawv cov hluas nraug thiab. Peb mus ces thaum no txawm muaj ib tug nws tsis muaj hluas nkauj, ces nws txawm thov kuv ua hluas nkauj na, kuv kuj tias tau kawg. Hmo no peb mus ua si nyob rau hauv teeb liab teeb ntsuab. Peb mus ua si haus dej haus cawv thiab ua las voos ib nyuag chim. Ces nws rab qau tawv tawv tas zog ces kuv nkag los mus hoob nab ces nws cia li lawv kuv qab los mus. Ces nws cia li muab kuv txhom aim nyob rau tom hoob nab na. Muab kuv txhom txhom aim ces kuv qaug cawv tsaws thiab yus paum yeej tawv thiab ces kuv yeej tsis yig li thiab ntag. Kuv lub ncauj tsis hais los kuv lub siab yeej xav twj ywm hais tias cia nws ua ib teg seb zoo li cas, yus laus no, yus nyuam qhuav ua yus niag hluas nraug ntawd tib leeg xwb, es cia rau nws ua ib zaug thiab seb nws rab qau loj los qau me. Ces ho ncaj niag qau me thiab lauj, ces thaum no nws tsij kiag nws rab qau nkag rau kuv lub paum. Ces nws txawm muab kuv ntawv ceev ceev tas zog ces ntshe nws qau tawv thiab los cas. Nws muab kuv aim ces aim kiag li ob peb nas this xwb ces nws cov phev txawm txuas rau hauv kuv qhov paum. Nws thaum nrog nws rab qau tawm lawm ces kuv twb tsis tau hnov tias zoo li cas. Nws tshem kiag nws rab qau coj los mus ntxuav hoob nab ces kuv ntsia kiag nws rab qau. Nws rab niag qau tab tsis loj ib yam kuv niag hluas nraug rab. Tau khua nws aim kuv tsis zoo nyob los tab sis loj ib yam li kuv niag hluas nraug rab no ces o, thaum ntawd yus yeej xav hais tias yog nws qau loj dua ces yus yuav hloov siab rau yus niag hluas nraug los na. Vim yus niag hluas nraug los twb tsis zoo nraug lawm, laus zuj zus ces phem zuj zus lawm. Yog li thaum no kuv kuj xav li no thiab tab sis tsis muaj txoj hmoo yus ho mus aim ncaj niag uas qau me me. Es aim yus twb tsis zoo nyob yam yus niag hluas nraug ces kuv ces ua ib siab tias o, yog yam kuv tus hluas nraug hais os, cov neeg phem nraug qau yeej loj dua thiab aim yeej zoo nyob dua ces ntshe kav liam lauj. Txawm nws tsis zoo nraug los tsuas yog nws qau loj ua yus zoo nyob ua rau yus muaj qhuam xum xwb. Es niag no tsis zoo nraug tab sis ua yus es ua no xwb es twb tsis ua phwab rau yus kiag. Es nws ua tsuag tsuag nws zoo siab ces nws tsum xwb. Ces nws txawm muab kuv aim tag ntawd ces nws muaj siab ces wb tawm los no, wb tawm los ces peb txawm rov qab ua los mus dua ua ke. Peb ua si ib nyuag chim los ces nws txawm thov kuv tus lej xov tooj kuv kuj muab rau nws thiab ces lawv kuj xa peb los mus txog rau tsev. Ces los mus rau tag kis na, niag hluas nraug no thiaj li hu xov tooj rau kuv ces kuv thiaj tau nrog nws sib tham. Thaum no kuv tus hluas nraug nyob deb thiab ces kuv kuj nrog nws sib tham ua nkauj ua nraug. Kuv nyiag tham heev na tsis pub kuv tus hluas nraug paub. Ces kuv ib nkooj siab tseem xav hais tias ab ntshe yog hmo ntawd qaug qaug cov yus mloog tsis khav xwb, zoo nws kuj loj siab thiab, tej zaum nws yuav qau loj dua kuv niag hluas nraug. Ib nyuag siab zog kuv thiab tib niag yuag yuag nkib xwb, es nws rab qau twb loj li ntawd. Tej zaum tus no hnub ntawd kuv mloog tsis khav xwb, tej zaum nws rab qau yeej loj dua, vim nws twb yog ib tug neeg loj siab ntshua thiab. Ces kuv txawm tham tus hluas nraug ntawm no los mus na, wb sib tham tau peb hnub xwb. Nws kuj yog ib tug neeg kawm tag, yog ib tug phab nab ngas tu hauj lwm nyob rau hauv lub nroog hauv thiab. Ces nws thiaj hais rau kuv hais tias nws tuaj coj kuv wb mus ua si. Kuv thiaj teb rau nws hais tias mus los mus. Nws thiaj tuaj thauj kuv na, nws kuj caij lub tsheb lus keem. Nws tuaj thauj kuv ces nws muab kuv thauj ncaj qha mus rau puag tom ib lub roob nyob rau hauv qab roob. Ces nws thiaj nres tsheb, nws thiaj muab kuv aim na, nws muab kuv aim tag. Tab sis ntshe nws rab qau tawv tawv thiab los ua cas aim ob teg xwb nws phev twb los lawm. Ces thaum no wb txawm nce lub roob ntawd mus ua si, wb mus ua si thaij duab tos peb thaj xwb wb cia nqis rov qab los mus lawm. Wb nqis los mus ces nws cia coj kuv mus nkag nyob rau tom npab phav. Wb mus tom npab phav ces nws hle nws cov ris tsho tag nrho, nws los muab kuv cov ris tsho hle tag nrho thiab. Ces wb nyob ob tug me liab qab ploog. Ces thaum no kuv tib tug me paum o wv kua paum si lawm, mis los nruj nreem, mis loj loj dawb paug thiab pw tib tug uas ntxim ntxim qab rau ntawd. Kuv niag hluas nraug no nws thiaj li tawm hauv hoob nab los. Kuv ntsia kiag nws rab qau yeej tib rab niag tawv tawv thiab, tab sis cas nws rab niag qau loj li ntiv taw mom xoo, tsuas yog hais tias ntev ntev xwb. Es cas rab qau twb tsis loj kiag, kuv nim xav tias nws loj loj siab siab ntshe nws rab qau loj loj ntev ntev, ua cas lam loj xwb es qau me luaj. Nws thiaj los mus muab kuv aim kiag mas nws txawj txawj ua thaj, txawj ua thaj thiab txawj los mus muab yus npuav mis ntxais mis npuav qhov ncauj. Ua kiag thaj no tag nrho, muab yus tig loo tom pob tw aim kiag thaj tod tuaj. Aim thaj tom pob tw, tiam sis muab yus nqa hlo tsa ceg kiag aim thaj tom tav tuaj. Tab sis ntuj, niag qau me me ces txawm txawj txawj aim los twb tsis hnov zoo nyob kiag. Nws rab qau es me me aim xwb ces twb tsis hnov daig yus lub paum es twb tsis zoo nyob. Ces ob sij hawm no los nws muab kuv aim tag, zoo li kuv cia xu siab rau nws lawm. Vim li cas kuv xu siab? Kuv xu siab hais tias ua cas niag loj loj es qau me me xwb, es zoo no xyov muaj me nyuam pov taus thiab xyov pov qoos. Raws li ntawd los mus ces kuv cia muab niag hluas nraug no tso tseg lawm. Kuv thiaj li ua ib siab rov qab los mus tham kuv tus hluas nraug ntawm no. Kuv tham kuv tus nraug no ces txog kiag hnub nws yuav rov qab tuaj kawm ntawv ces nws tuaj txog ntua. Nws tuaj txog ntua ces kuv yeej nco nws thiab kuv ncaj qha rau pem nws lub tsev, kuv tias koj twb tuaj los? Nws hais rau kuv hais tias aw kuv tuaj ces kuv nkag nplho nws lub tsev ces wb mus sib puag kiag, wb sib puag kiag, wb sib nwj sib hniav. Tos nco xwb nws twb thau tau nws rab qau. Kuv hnav daim niag tiab kaus poom xwb thiab ces nws txawm muab yawm kiag. Nws muab yawm kiag ces kuv yeej paub tias nws tuaj kuv paum yeej tawv tawv thiab. Kuv yeej tsis hnav ris xab liv li thiab ntag. Ces nws tsij kiag qau nkag nplho rau kuv lub paum xwb. Mas ntuj, ua cas ncaim ntev ntev lawm zoo nyob ua luaj, tsij kiag qau rau xwb yus twb hnov tias zoo nyob. Cov neeg qau loj es yeej zoo nyob dua cov neeg qau me. Tab sis yog yuav muab sib piv cov neeg qau loj thiab cov neeg qau me na, cov neeg qau loj ces nws aim yeej zoo zoo nyob pos pos khaws, tab sis nws rab qau tsis tawv heev na yom. Tsis txhais tau hais tias aim yuav tsis tawv na. Xus mus tias nws rab qau tawv tawv nws muab yus aim tag ib zaug ces kav li plaub tsib hnub los yog peb plaub hnub ces nws mam rov qab muab yus aim dua. Ho cov neeg qau me qau pob taub no ces nws rab qau tawv heev no, nws muab koj aim tag hmo no los tag kis xav aim, nag kis los xav aim ces yog yus kam yus lub paum rau ces nws aim txhua txhua hmo li os. Tab sis yus tsis kam xwb. Nyob li ntawm kuv tus hluas nraug no rab qau loj nws aim kuv zoo nyob kawg kiag. Tab sis ua ib yam li kuv hais os, nws muab yus aim ib teg tag ces kav li nws ob peb hnub. Ces nws hais tias yus paum twb tawv ua ntej es yus twb taij nws sib aim ua ntej. Yog li nyob rau zaum ntawd nws tuaj txog ces nws txawm muab kuv aim sib sib zog nthawv nrov nplij nplij nploj nploj. Ces wb yeej tsis kaw qhov rooj li thiab ntag na, thaum no ces paum los tawv qau los tawv sib nco dhau lawm. Ces cia tsis nco qab ntshai leej twg ces wb cia sib aim nruab hnub nrig qhov rooj qhib lug. Nws muab kuv aim ceev ceev nrov nplij nplij nploj nploj tag nrho ces neeg kuj tuaj tuaj neeg kuj sib tw tham lus zem zees nyob rau nraum zoov thiab. Tab sis wb tseem xam ces lawv kuj nyob nrug deb ntawm pob ntsa me ntsis ces lawv tsis xauj qhov tsev. Ces wb cia sib aim ntawd cuag hais tias wb tsis ntshai leej twg li na. Thaum paum thiab qau tawv tuaj lawm ces tsis nco qab ntshai dab tsi, tsuas yog nws thiab yus zoo nyob xwb. Nws muab kuv aim tsuag tsuag tag nrho ces nws thau hlo nws rab qau tawm plaws. Ces nws muab kuv daim tiab npog kiag rau. Nws kho kiag nws rab qau ntsaws hauv ris, nws tig loo rau sab tod ces kuv ib phooj ywg nkag nplo rau hauv tsev. Ces kuv txawm sawv tib pob ntseg ntsos nyob rau ntawd xwb. Yog li thaum no kuv ntsia kiag rau hauv av, nws ib qho phev txeej rau hauv av. Ces kuv thiaj li ua txuj nrog nws tham ces kuv muab kiag kuv sab ko taw mus npog qhov niag phev ntawm no, kom kuv niag phooj ywg no txhob pom. Ces kuv niag phooj ywg wb kuj los mus zaum zaum nrog nws sib sib tham nyuag pliag ces wb txawm sawv los mus lawm. Qhov tseeb tiag kuv niag phooj ywg tuaj ces nws tseem tuaj tham xov tooj nyob rau nraum zoov. Ces kuv twb los nrog kuv niag nraug sib aim tag lawm. Yog li ntawd txawm dhau li ntawd na, ces txhua txhua zaus kuv tus hluas nraug kuv mus pem nws tsev ces wb yeej tau sib aim tas mus li. Thaum twg yog kuv niam thiab kuv txiv mus rau nram liaj lawm ces nws yeej tuaj muab kuv aim nram tsev tas mus li thiab. Wb yeej nyob cuag li niam txiv. Ces thaum no yus lam hais tias lawv phem phem nraug xwb tab sis yus xav hais tias lawv phem phem nraug es yus tsis kam yuav lawv. Tab sis qhov tiag lawv tseem yog tus xaiv yus. Peb yog neeg nyob rau hauv nroog peb ib txwm tsis tau ua teb nplej ua teb pob kws, ces peb tsuas yog ua liaj peb tsuas yog paub cog liaj xwb, tsis paub ntais pob kws tsis paub cog nplej tsis paub dob nplej. Ces thaum no wb sib sib tham ces wb twb kawm yuav tag xyoo no ces twb yog xyoo plaub lawm. Ces kuv txawm hais rau nws hais tias wb twb sib tham ntev ntev lawm thiab, ua cas nws tsis hlub kuv los ua cas nws tsis taij kom wb sib yuav li. Ces nws hais rau kuv hais tias twb tsis tau txog sij hawm ne, txog sij hawm tso. Ces los txog kiag rau thaum yuav xeem ntawv ntawd nws hais rau kuv hais tias wb xeem ntawv tag wb sib yuav yom. Kuv kuj hais rau nws hais tias yuav ces yuav xwb thiab. Ces thaum no wb kawm ntawv tag, nws txawm mus hais nws niam thiab nws txiv lawm. Ces nws niam kuj hais rau nws hais tias, ntuj, koj niag hluas nkauj ntawd kuv twb pom, nej tej me duab nws tib tug me zoo zoo nkauj dawb dawb mos mos, es zoo li ntawd xyov puas txawj ua liaj ua teb a. Zoo ntawd ib txwm nyob pem nroog xwb los nrog peb nyob npab nooj no nyob puas tau. Lawv ib txwm ua liaj ua liaj tag ces los nyob xwb, es peb lub neej es khwv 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 twb tsis muaj ib hnub yuav tau so. Hnub hais tias so, lam lub npe hais tias so no tab sis yeej nrhiav ntsa ib hnub thiab, es yeej tsis tau so kiag ib yam li lawv hnub so ces nyob li nyob pw li pw kom xov tooj xwb. Es ntshe koj tus hluas nkauj no yuav los ua tsis tau peb tus nyab, peb tsev neeg los coob coob thiab. Yog li thaum no yus xav hais tias yus xaiv lawv tab sis mas lawv phem nraug los lawv kuj twb tsis yuav yus thiab. Ces thaum no nws hais rau nws niam thiab nws txiv hais tias li cas los nws yeej yuav yuav kuv xwb vim wb sib tham tau plaub lub xyoos lawm. Thiab hais txog ntawm wb txoj kev sib hlub yeej sib hlub heev, niam tais yawm txiv los yeej nyiam nws. Nws niam thiab nws txiv tias me tub, peb ua tib neeg nyob no ces koj yog ib tug vauv es koj nquag ces luag nyiam koj, tub nkeeg ces luag ntxub xwb. Peb cov no koj txiv lawv los yeej sib sim dhau lawm, lawv los yeej paub, peb los yeej paub. Koj yog ib tug vauv, koj tub nkeeg ces lawv ntxub, lawv tsis nyiam, koj nquag ces lawv nyiam xwb. Lawv tsuas yuav nyiam thaum koj nquag xwb, thaum koj ua tsis tau lawm ces luag yeej yuav tsis nyiam koj thiab. Es kav liam, lawv yog neeg nyob rau hauv nroog yeej paub hais tias lawv los nrog peb yus nyob tsis tau. Yus ua nyob rau npab noj no xwb, tsheej hli tsheej xyoo mam li mus txog rau hauv nroog. Es lawv lub neej ib txwm nyob rau hauv nroog xwb yuav cas nrog peb nyob tau na. Ces nws niam thiab nws txiv tsis pub nws yuav kuv na. Ces nws txawm taij taij nws niam thiab nws txiv tsis pub yuav lauj. Ces kuv kuj hais rau nws tias thaum twg koj mam tuaj yuav kuv. Los nws kuj hais tias hnub rau hnub hmo rau hmo pheej dag mus dhau hli. Ces kuj muaj nws ib tug phooj ywg hu Xais no thiab, ces lawv kuj nyob ib lub zos. Tom qab ntawd ces Xais los kuj muaj ib tug phauj nyob rau ntawm peb thiab. Ces ntshe Xais tuaj qhia lawv tus phauj, kuj tham tham rau lawv tus phauj hais tias yog lawv niam thiab lawv txiv tsis pub nws yuav kuv. Tsam ib ntsis kuv dawb dawb mos mos thiab kuv mus ua tsis tau lawv tej liaj tej teb, ntshe kuv ua tsis tau lawv tus nyab, es lawv thiaj li tsis kam yuav kuv no na. Tom qab ntawd ces tus phauj lawv mam li qhia kuv. Mam li qhia kuv ces kuv kuj tu tu siab tias ua li cas wb sib tham ntev tag npaum no nws dag kuv ua luaj nws tsis yuav kuv. Nws yog tab tawj tug tau kuv txoj kev hlub, es ua cas nws tsis yuav kuv thiab xyov kuv yuav muab nws nco mus txog rau thaum twg. Thaum wb kawm ntawv tag ces nyias tau mus nyias sib ncaim, nyias mus nyias ib qho lawm. Nws mus los nws tsis tuaj saib kuv, kuv nco nco nws los nws hais rau kuv hais tias nws tsis muaj nyiaj rau roj tsheb tuaj. Thaum nws nyuam qhuav mus ces kuv kuj muab muab nyiaj rau nws rau roj tsheb tuaj saib kuv thiab. Los rau tom qab ntawd zoo li wb txoj kev hlub cia li nrug deb zuj zus lawm, nws los zoo li tsis tshua khe yus pes tsawg lawm thiab. Ces kuv niam hais rau kuv hais tias ho yog luag twb tsis yuav yus, kav liam os, ua ib siab tsis txhob mus mob mob siab rau nws. Kav liam os, muab xav hais tias nws tsis yuav yus los kuj yog ib qho zoo thiab. Lawv nyob rau npaj npaj no xwb hnov hais tias lawv lub zos cov me neeg laus ces yeej tseem hnav hnav khaub ncaws Hmoob xwb no. Kav liam os, nws tsis yuav yus los yog ib qho zoo na es tsis txhob tu siab. Kuv hais rau kuv niam hais tias niam, yeej yog yam li koj hais, tab sis ua cas nws ho yuav muab yus laug lub sij hawm los mus tau npaum no lub xyoo. Es yus khuv xim yus txoj kev hlub yus muab rau nws, khuv xim yus txoj kev zoo, khuv xim lub sij hawm xwb. Kuv niam nws hais rau kuv hais tias tsis txhob khuv xim, xum mob hnub no tsis xum mob rau lub neej yav tom ntej thaum uas mus nrog nws nyob. Ces kuv niam hais rau kuv tias me ntxhais, yog koj tau kiag nws ces koj mus nrog nws nyob li ob xyoos xwb, kuv hais heev kawg los ntshe ob xyoos xwb na. Koj yug kiag ib tug me nyuam khwv li khwv na, qhaub peb lawm koj tsis los mus khoom tham. Koj twb tsis khoom tu koj tus kheej, tsis khoom tu koj lub cev ces ntshe ob xyoos xwb ces ntshe koj dub thiab koj phem tag li lawm. Es ntshe koj yuav tsis zoo li tus qub tam sim no lawm ces kav liam nyob thaum Hmoob Mes Kas yuav Hmoob Mes Kas xwb. Koj tsis pom uas phauj Ntxawm thiab phauj Mos lawv mus yuav Hmoob Mes Kas tam sim no lawv teb cov me rog rog zoo zoo nkauj cuag li poj Mes Kas lawm xwb. Ces thaum no kuv tus hluas nraug tsis yuav kuv ces kuv thiaj ua ib siab los nyob li no. Thaum kuv chim chim siab kuv kuj xav hais tias kav liam txiv neej siab phem phem xyov puas muaj tus hlub tiag. Kuv thiaj li nyob thiab nyob, kuv yeej tsis tham hluas nraug li vim kuv tab muab kuv niag qub hluas nraug ntawm no nco. Kuv muab nws nco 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 los mus tau li ib lub xyoo nkaus ces kuv niam hais rau kuv hais tias kom kuv ua ib siab es qhib siab hlo rau lwm tus vim yus lub hnub nyoog los kuj laus zuj zus lawm thiab, es npaj seb puas muaj tus zoo. yuav mus nrhiav mus pib lub neej tom ntej thiab, tsam yus los laus lawm ces lwm hnub tus yuav yuav yus los kuj yog tus niag uas twb tsis zoo lawm. Ces los mus rau tom qab lub paj tsiab 30 no kuv thiaj li tham tau kuv tus txiv. Kuv tham tau kuv tus txiv Hmoob Meskas na, tham tau kuv tus txiv Hmoob Meskas ces wb thiaj li tau sib tham ua nkauj ua nraug tau li peb hnub xwb. Ces nws yuav rov qab mus rau sab teb chaws Amelikas lawm, nws thiaj li txiav txim siab yuav kuv. Nws los nrhiav poj niam yuav tab sis nws twb los mus tau li 15 hnub lawm, ces yeej tsis muaj ib tug hluas nkauj twg ntxim nws siab. Thaum uas nws twb yuav rov qab mus lawm nws mam li pom kuv ntxim nws siab thiab nws nyiam kuv. Ces tej zaum nws thiab yus daim ntawd ho sib raug thiab. Yog li ntawd wb sib ntsib tau peb hnub xwb nws cia hais tias nws yuav yuav kuv ces nws cia los mus thov kuv niam thiab kuv txiv nkawd. Nws los mus thov kuv niam thiab kuv txiv nkawd ces ntshe ho yog nws thiab yus daim ntawd niam txiv na. Ua cas tus yus tau es twb tsis sib ntsib ntev kiag peb hnub xwb los yus cia txaus siab yuav nws lawm. Ho nws los ntsib yus peb hnub xwb nws cia txiav txim siab los mus nrog yus ua lub neej lawm thiab. Thaum no kuv thiaj xav hais tias ob tus tsis yog yus tus txij nkawm, txawm yog sib tham tsheej plaub tsib xyoos los nws yeej tsis yog. Tus hais tias nws yuav yog yus